Chief, kuja tu wakuone. Nataka kuongea kitu kimoja. Sababu ya usalama, huyu ndio chief wetu wa Masige West yote mzima, wacha asema kitu moja. Mbuya muno mheshimiwa na abaheshimiwa bonse bakire astoraiga ngochikoira libageri gotia bantu baitu bagionse linga tobaba toerero litangani omogeni kagocha anyore turaba toerero nere gago bo motoerero igori tukoria mambia motobwate si onde bwensi ogocha ore nesegi abaskari no bara tomobeki ko sakobera matanga itaera buya sawa sawa timbwati amange nya sawa seni abaibi abantu bari bamuhitete ngane kiguni todo na nena rwo toka gusengi miata ngane guni mabi yanyo omo ndaka gusengi 500 singi 500 ngaitomo ngane guni yole pirari nyoko kabisa mabira litoko kwa lamu utaono kya kefu mrefu ese njaga mbetra no mutambe mono tigaba kwanire toekamo tumusibu Yesu Kristu ngaki mutargo itaberiga tumusibu Yesu Kristu litangane tigande ate pole yane ase familia Mapinduzi okonogo kumya abanyali bali na nje sendwe to banyali bali omochumbe oitoko gusairi chanda akareba ko ito mwana onde na ndo manya gocha mambi ko sera chibesa tanya gocha che ko tebie familia pole no mochumbo bobasiga nere tigache mambi atebie familia pole tutarabeka omochokoro ekribagaliaye igonda ito kwana ga mambi to bwata bageni ka kimutike mobe ko morembake egera abana bachusi bini bagende skuru ni manyete nganto bwato mwezi migoito okokuchaka mubagaga nande mbia monega asumwa kore no mochokoro morora abana aba ntuko kwana tore na torwa ebese yaito korutore ntutogende lakini abana aba ngakibago chakamenye skuru chakobo obogori omwana oyomo omoire skuru eri yao agendere gosoma ada abantu bagwanje teni nkagere tanga monte yora kupinga chikura 100% there no mogaba no gocha mogaba na mambio goza simba abugo limoga Mapinduzi amoega asie county aina roto tagete nyonya no mochumbe oinoga kibesa chance pi araru uswe million ege kogere gasio mocho kora korire ige buye tegasi omochumbo le parliament nto motago tegera kwana mangana mabali mora mo bakere chisimi ege kogera mambi no nkara mambi nyo matiangi no ara ngomoko ro kwana ose ninje bika ngocha kwana mangana ege na kwana mangana abana ba marehemu banyole ba de school yono lyo kore skuru ai wegas ena regas tutakata babo popo wino na bakara babo subuna buna bana mabi na bakere simi aba barengeri na mwana inji buna babo ika egente kanene tali siasa yoka kwano omomuroni ga kweta soko rwanirira obugima bwaye na bali ba mwagete mbaka nyora merembe mbake familia abego kwana buna kwete familia yao mbakekwe asengenjo omomuroye ba moitabosa ngakibara abarate ngai file ya bolire baira nigwe onye mbali kobuatu akuchakera Monday ntapanga maandamano uko Kisii ntapanga maandamano abaibi abantu bali bamuhitete ngane kiguni todo na nena rwo toka gusengi 500 ngane guni mabi yanyo omo ndaka gusengi 500 singi 500 ngaitomo ngane guni yole pirari nyoko kabisa mabira litoko kwa lamu utaono kya kefu asa yamake
asa yamake na basoro ila senge jo bagaka koregas 2027 bagako benrekero kiao buya mono sana bono siasa yentine tutete tiko korasi njo molembe emoko nganjera ndeto mheshimiwa Henry Obanyi ga nonka ngubuli arobo jumbe bwabo basi abantu baminto nyo turasama be tokwana niga waire buya iga ninka ena achire gote pole anenene etu asiniksi mwana ominto ko sucha abantu baminto una abantu bakwanda wandega bali ba moita erasima to babwati bako bukotini nyono mwadi bweti ni mwaka ribi asu mwadi bweti abagambi kotini na no mwanu yiti ato yomo kuja mokonyane mokobe skuri ano gemboga alia ngembra pratori imoso miku baka ko school mapenu so mwano minto ngo mbia abantu asiketenka lakini oralire na mayanda maneza ndo bwate koratole lakini to kwani mambia mangi mbre achire abantu baminto mambia tutware omorembe oro monene nanenka mwande ganinka yo seri tuwata maskani mwate boygo to dumisa maskani ayo abantu baminto mbia mono na notoramo jeno mochumbe koba am acting mbia wasiwono iga wono iga mbia mono to kwana mangi mambia asante sana notoramo mbia mono asante sana Ntagete bagaka tebya mamraba ebakire tafadhali kali baba sawa abantu baminto ntagete tokole motige ya tokoleiga abantu biamono mheshimiwa Banyo mheshimiwa mocho kole mbrango chere abantu baminto bagionse limbia mole mwensi noye torasa magomba manene mbia mole abantu baminto ayana magomba manene sana na likireirio yo minto mapinduzi gari bamotagore tomotu bakamoita egali eli moroche gali no mapinduzi ya ikaranse temotu agaika keumbu bakamurusie gali me bagacha como suago motu bago tagora omonyagitari achiete kobara akarusie bisanda omotume abantu baminto kobasaba yo lega mne lieta maetina yo minto mapinduzi ne gali me alenge talenge na inche no nalenge lakini abaminto kingo batebi abantu ababaitete mapinduzi bali bakorugali kyombu egendo togoteba ekiombe keri kiagachiruke korukwa ebirongo kewende gekoru gyonsipi egendo kende abantu baito ntagete bagaka tebya mamraba ebakire tafadhali kali baba sawa abantu baminto ntagete tokole motige ya tokoleiga abantu baminto na chigali Nairobi ngakwana no mosike Fred Okengo Matiang'i kamosorora kamotevi tafadhali injua samatanga mapinduzi omwambia gantevi omwana mapinduzi yokoro ku Fred ayoma motomere school fees yae Fred nantomerete school fees yae omwambia gatebe fees yae go clear yonsipi naende go bangara basani bae bachegaiga naende go teba okoli ochigali na akwane na basani abange including oyo minto Steve Isabo KPS nere nato konye se piri gali nyagitali igongo tebya bantu ba minto tigato tuara matanga amatoereru enyangie ngia yo momro minto mapinduzi
mapinduzi no muntu anjita abantu mapinduzi no muntu go smile weboni go koligira ligali se korene kofinime asmile tumna smile botambe igaba minto ko batai mambi moche na ina moche tutwara matangia ama nyange ngia ya mapinduzi ekyo moelio abageni ngocha bale oyo minto bagaka aino monyene gaiga ningo sigete twabere nae tokoranirira omosike matiang tiga iga mambe totware omolembe abantu abaminto bonsi bibaiga nimaite ngo kuigwera bale batebi mambi tiga totware nyange ngia ya masikani na intumna ababasi tomanya nanto bwata masikani kerabagani bagocha mbiamono abaminto nyasaba seno tolline mambi mbiamono ntagete ko mheshimiwa oyo igorega utate korusio muhindi oyo ntagete montegerere bono nkolera tole nakere to kolera muntu bagotereria oro meme muna bona of course mapinduzi igagwete kurwe gari igoro lakini twanjiranire osirire umweshimo mochokoro okorire gasia nene asama tangaya twabwateranire teto twara maskani kro muntu bagukwana kole muntu bagotereria sinini ndata kwa mheshimiwa gaiga umwana makogo kina na umuhindi yoto cyane tene yo kumurusio ororo naye bakwani bona mbiamono sana mheshimiwa chako bagaka inja samalieta igongoro kwa mheshimiwa Salimache gosebra nyamoyagori igongo boli obuchumbe nyali bali chachi itukeri gese ngiye kurwana nona arenge kigara abantu kibatanga ine motu gitoko tuwa magena tole kigali gora abantu sugana ine igatoka mwana ominto ogulense lakini gako gunse abantu bakamoita magena bakamoita kinungo bakanga kupi igonda kitakote abapole sana ndibyavyo munyali bali igotokote abana bali bakorete ketende keiga azichinga chiabo banyagotera kurumambya Antonia batera bakomya bakanyasayira ne gocha gaiga tali boyo gati ngoba sabara mura abantu bakyo batera kurumambya Ambalonia igonda kitakote abaiga omweshimwa jako bagako nganjire omweshimiwa sai cyando yoro mwarabu sobere tugani village tamanyeti amanyinga yo munyali bali tamanyeti karo monta akure ngati abanyali babagusi toko yukaro monto itakure nakieka gara kegero moidi gago sabu na kuga magaro bosambi ntuko ikatolero monto ito nakieka gara go teba ngaki tigare to kibasa kita abantu baito atoletere machanga atoletere machanga chingende to kurera sai janda sai janda tanyola molembe ase familia benduzi ya maliga ya banda abarelire igotoka teba na 2027 onye serikali lero na romo shimwa jako bagaka serikali abasigari batolenda kuri bosongo lakini bitukoriri mabenduzi yangoku abasigari go barigerete mabenduzi gagoku ngeri tukori yale nango za mheshimiwa chako bagaka abasigari bakolega asia abona into tokolega asia tolero mwana ominto mabenduzi bakega asia ye eto za bali tukori yankyo omheshimiwa chako bagaka no tuwangena yala se mheshimiwa Matiang'i no abali no mugaba na Simba arati akote batutam nangira te bagwantam tingomero mheshimiwa chako bagaka ngeko muita nande no musani ona mono nimeta abantu bamasike mumete no musani onesa igongo te mheshimiwa abantu baminto pole sana babasi abanyali bari tali banyali bagosete omonto bagosete no moindi 2027 ningo mubwatane ane ko musambane morosiribu buyamanya nyasaye tigabasini egendo kende kyomo alio ngwanja mole chako bagaka erabe tutam ya chako bagaka buyamanya nyasaye tigabasini naje no abashimwa ko rubasi gaiga omongwana wana baito na mabendusa liko kwana tige kamera mono leiga egenje chinse bra yatule tojo kwana lienda lioka asama lieta ngoro kwa Joshua Mambia mwese koligere ninje na itetuga alinga kwa magena bube sana akia abantu baminto omwana ominto chako bagaka ntogwanjete sana inko basaba nyasaye itago konye na ndoira ne kabere ogendera gukora abantu baitu bamasike egasi engiya buno gendokora west ai no monto mia no mwana olio mapendusi abana bali baminto batigara na mamumu abo abantu baminto je bagako minto tolenda abana baminto ndenene kero kya korio bwe mzee wake Kiumbugodi omwe mzee Joshua Mambia Kiumbugodi na kwana twigwete kya gutura iga mumusabire na yambita kugenda nge murudi na tuwo mutu buya mono to sabire family iga kabisa mamingo bale trando gutu Yesu manya sa tigabasi egento ya kabere tigangirore mondo korokwe kebengi na ndama na mwabera asereta lya Yesu kamuranja mamatebi ngakelia kwane tatalikira kionde I am a true pastor of God.